Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 22 август беттан 2023 шо ду, шуьца орца аса санна вайн 20 сахьт 1 минот яьлла, Берлин хенца, Джахар-гӀалара хенца 21 сахьт 1 минот яьлла. Марша вогӀийла шаверг. Так, так, так. Бехк ца биллар дуьйху, юха цхьа минот цу тӀехь висина. Хьалатеш йолу цхьа минот. Включиться ца деш иштта настройкаш. Так. Вай дӀадуьйлуш ша Украинехь долу хьал довзуьйтур ду ас шуна. Таханлерчу денна, 22 август беттан, 410 муьжги вийна, йиъ танк юхийна, 27 боевой бронированный машен юхийна, 31 артиллерийский система юхийна, шиъ РСЗО, шиъ антиаиркрафти, кхоъ БПЛА, 30 автомобильный техники, цистерни, кхоъ спецтехники. Слава Украине, ду кхой. Дала толам лойла Украинан, Украина эскаран, армина. Эр ду кхой дац. Эр ду кхой. Так, сделано. ДегӀар ду, шайн далахь хаттарш язда, комментареш язъя, лайкаш йитъя, тӀаккха вай йолу стрима ссылка яржъяр. Социальные сети чу массанхьа. Друзья, стрим сегодня на чеченском языке, поэтому буду сегодня говорить. Учите чеченский, сегодняшний стрим вам как урок чеченского языка. Арсен, Мавидин, Хьамзат, Ксения, Нохчо, Садулла, Адам, Буря, шаверг, Аслан, шаверг, Нохчо, марша вогӀийла шу. Могуш-маьрша догӀийла шу. Асан эфир дийцарехь стенна лаьцна хир ду. Садуллас ма-аллара, обо всём понемногу хир ду. Аша хаттар динчунна сайна хуучу агӀор шуна жоп лур ду-кх ас, Дала мукъ лахь. Деон, децон. Ва алейкум салам, всех приветствую. Тахана юха Москван дронаш йиттина. ХӀинца вай Facebook чохь яри информаци гуллина. Ва алейкум салам, Ахмад. Доцца аьлча, Москван чу еттачу, ну, иза долуш бен дац шуна, еттар йолуш ю шуна Москва болу нохчашка, на время бойла, ну, на время баччахь, цхьана шаран бойла Москвара дӀавала веза аьлла хета суна. Но гена дер долуш хӀума ду шуна хӀара, хаза нехан санна чӀогӀа гена дер долуш ду. ХӀара дуьне хийцалуш ду, дуьне полностью измененеш хир ю кху дуьнен чохь. Фашистский Россия шен ден мере дӀагӀур йолуш ю, Дала мукъ лахь. Попросите зрителей поделиться трансляцией, пригласить друзей боху соьга кху TikTok чохь. ТӀаккха вот я делюсь ден с вами. Так, звук чӀогӀа ю боху. Юй, ну, вай я тӀаккха, жимма. ХӀинца муха ю, Адам? Хьажи, может, со наб дукха йина вара, иштта. Иштта ду, короче. Ва алейкум салам, Шамиль. Дела салам-маршо, Хьамзат, шайга маршо. ТӀаккха Россия всеобщая мобилизация хир йолуш ю шуна, тоже кӀирнашкахь, дийношкахь, батташкахь хир йолуш ю шуна иза. Всеобщая мобилизация бохург, то есть ша верг, ша верг, ша верг, потихоньку, потихоньку, иштта чӀогӀа говза Ӏемма хӀинца КГБ. Кхин хьала бацара уьш кхин, адам леда ца лууш, Ӏехо ца лууш. Но хӀинца цара муха до, гой шуна, сох уже шо кхочуш лаьтта, цара частичная мобилизация кхайкхина. ТӀаккха цига хьал цхьа гӀалат даьлларгий, гӀалат даьлларгий, ну, я гӀалат даьлла аьлла, цхьа уголовное дело, административное дело, цхьа иштта цхьа хӀумаш возбуждать деш, цхьа хӀумаш дийла дура цара. Уьш дӀабуьгур, я ахчанах буьгур, ахча а луш, алапа а луш. ХӀинца уже дукха адам юкъа а озадина, уже шо герга кхочуш, хӀинца сентябрехь. Шо кхочуш вац суна цара. Мобилизация йолийна, частичная элира цунах Путинца. ХӀинца хетарехь, полный, тотальный, всеобщая мобилизация хир ю, тотальный, всеобщий репрессияш хир ю. Репрессияш цара уьш йийр йолуш ю шуна. ХӀунда аьлча миллионами нах ца байтуш, Путин, КГБ Ӏийр болуш бац уьш. Иштта оцу тӀедогӀуш ду кхара шадерг а. Ну, хӀара хууш дара вайна, гуш дара кху тӀедогӀур дуй вайна. Ну, Дала Ӏалашдехь нохчийн къам а, ша волу саг а Дала ларвойла. Бехк ма билла. Ва алейкум салам, Булат, ва рахматуллах. Горным волкам от степных волков. Ва алейкум салам, Булат. Алга Казахстан, надо сказать в этом случае. Сейчас КГБ нету, бо есть ФСБ. Ахмед, ты ничего не знаешь, если ты такой комментарий пишешь, да? Ты ничего не знаешь. ТӀаккха цхьа хӀума довзийта лаьа суна, цхьа текст ю шуна, ас яздина английский маттахь ю, гӀазкхийн маттахь ю. Ши шо хьалха, тӀоккху хенахь, августехь, сентябрехь, Инний Андрей бохуш цхьа КГБшникаш бу-кх Курочкинера. Цара Илларионов Андрейс кхайкха а кхайкхина, цигахь цхьаккха ву, цхьа нохчийн зуда яра цигахь. ТӀаккха Григорий Амнуэль бохуш цхьа накъост вара. Уьш и форум, экономический форум в Карпаче организовывать еш бара уьш. Уьш гӀазкхашна тӀе, гӀазкхий белло бу уьш, гӀазкхашна тӀе болх беш бу уьш. Царех лаьцна ас яздина, цигахь муха хӀун хилар шадерг а яздина текст ю шуна. Цундела Facebook чохь ю шуна иза, YouTube канал тӀехь, в разделе «Сообщество» ю шуна. Цу тӀехь цара лелийнарг а, гондахь хьийзара экономический форуме со вига-виган, цигахь иштта цхьа мощный, цхьа йоккха мероприятие яра, цигахь цхьа иштта суна впечатление произвести вина иштта со. Ну, короче говоря, эца гӀерташ бара-кх уьш доцца аьлча. ӀехӀо гӀерташ бара уьш цига тхо дигана. Ас цига вуьйцуш сайца накъостий кхайкхинийна, дано цхьаьний доьлла вай аьлла. Короче говоря, цунах лаьцна ас яздина текст ю шуна. Иза йовзийта, йовза йиш йолуш ю шуна, йиш, хьовса, гӀазкхийн маттахь, английский маттахь ю уьш. Уьш КГБ бен бу, кху Европехь и КГБ бен дуккха юкъа бовзийта кхуьнан. Здравствуйте, нет, я не знаю стихотворение Лермонтова. Так, друзья, пойдёмте дальше. Ассаламу алейкум. Вай дукха маршалла ду шуьга, Аслан. Ва алейкум салам, Георгий. Делера салам, маршалла хуьйла. Так, в Нидерландах взрывы в трёх городах, пожары в Европе, Канаде, ФСБшники начали террор. Взрывы, да, в трёх городах в Нидерландах, Шамиль? Я не слышал этого. Обязательно сейчас послушаю. То, что террор будет, в этом нет ни малейшего сомнения у меня лично. Террор бен царна дан хууш хӀума дац, кхин цаьргахь кхин ницкъ бац, террор ца йича, и террор цара йийр ю шуна. Аслан, зачем вечно Россия воюет, сами не живут и другим не дают жить? Ну, это, Вольво, знаешь, и муха хаттар ду хаьий хьуна, иблис, иблис хӀунда ду, иблис ву болу хӀунда бу? Ша иблис долу дела. Цуьнан предназначение ю-кх ву болу бар, зе дар, буьйхалла яр, аьшпаш боттар. И ду-кх цара деш дерг. Ва алейкум салам, Самур, все вновь вошедшие друзья, я вас приветствую. Россия — это империя зла, да, именно так, да. Именно так, да. Сейчас я здесь включу TikTok, друзья. Так что, да. НАТО на Кавказ, о, Самурс. Да, Самур, я с тобой полностью согласен. НАТО в хату, Дион, НАТО в хату. НАТО в хату. Питаюсь светом вашей мудрости. Ясно. Что дороже всего в мире? Оказывается, осознавать, что ты не участвуешь в несправедливости. Они сильнее тебя, они были и будут, но пусть не через тебя. Солженицын. Как ты думаешь, Бог, почему Ичкерия не состоялась тогда? Ну, не состоялась, хӀинца терминология юьйцуш вара, Ахмед, да, терминология Ӏайха цхьа нийсаниг использовать ца йо, а КГБ боху, просто переименование ю иза, в целом Комитет госбезопасности СССР ю аса юьйцург, потому что цхьа ФСБ-ца, хотя и самый главный ю царех, но цхьана ФСБ-ца, цуьнца не ограничивается, дукха цуьнца дӀадолуш дац. Цундела бара ас, а хӀинца боху, не состоялось. Муха не состоялось? Ну, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, состоялось, дукха состояться деш. Просто хӀинца хьуна ма-гарра, фашистский русня юй, террористический, несостоявшееся государство, вот и он, несостоявшаяся Российская Федерация, и он. Тахана хӀара дин дуьне кхийра а кхоьруш, тахана оцу дуьненна бале яьлла. Кхин ца кхоьруш цхьа, и охьа ца аьтталуш, просто И ва этим заниматься надо. И адам шадерг а гӀазкхаша санна дийма ца дуьйцу цара, цундела и оккупаци йинчул тӀаьхьа, под контроль внешнее управление схьаэцчул тӀаьхьа. Юха царна тӀехь дола деш, уьш Ӏама а беш, уьш кхета а беш, царех адамаш а деш, къахьега деза. И къахьега цхьанна ца лаьа. Цундела хьадуьйцуш ю иза, да, чтобы не трогают, да, чтобы лишний раз, ну, вонь ца хилийта. Вай государство, жима государство ю, 1 миллион население бен яцара вай. ТӀаккха оццул дуьне, массо а дуьненна бале яьлла боьха фашистский руснена дуьхьал лаьттина йолу Ичкери не состоялась бохург, хьо нийса ца кхета. Нийса кхета хир ву хьо, иштта и КГБ, ФСБ и хӀумаш дуьйцу дела, шек велла-кх со хьох сразу же, волуш а, шуьга волуш а КГБ-н хьо доккхуш дац, КГБ яц, и ФСБ, КГБ яц, вот. Цундела иштта цхьа предвзято хӀитта-кх суна. А предвзятынага нохчийн къоман мостагӀа бен вац, къоман тӀехь предвзято. ГӀаскхашца верг вуй, и бен вац. ТӀаккха вай государствон, тхан государствоно эр ду кхо, цо состояться дира, оккупировать дина иза. Боьха хьожа йогӀуш волу гӀаскхи вуй, тӀаккха цхьа хьожа йогӀуш волу нохчи вуй, и воккха а велла, цу хьожа йогӀуш волу, ша санна волу хьожа йогӀуш волу гӀаскхичун. Иштта оккупировать дина ду. А состояться дера дира, дукха состояться дира. Состояться дар ма дийца, фашистский Россияра ша вега а тхан махка хьа а вогӀуш, тхан состоявшийся Ичкери хьа а богӀуш, тхойгара товараш ийдеш, тхойгара даже бепиг дуй, бепиг, мах хьал ца боккхуьйтуш тхан президенто, тхан махкахь, тхан пачхьалкхехь, тхан президенто и бепиг мах хьал ца боккхуьйтуш, Дагестанера, кхечан российский регионашкара бахха а богӀий тхойга, тхойгара бепиг ийдеш, шайна дӀакхоьхьура, даже бепиг дӀакхоьхьура, до того дорах долуш тхойга бепиг. Иштта хӀара ду. Салам алейкум, Асан. Ва алейкум салам, суьйре Дала везийла. Так, Асан, как думаешь, диктаторский режим в России можно поменять только вводом войск США, как это было в Ираке в 2003 году? Ввод войск США не будет в Россию. Не будет. Асан, цхьана хӀуманах кхетаве, заметил, что приближённые к Закаеву группа сбрасывает эту тему с проектом Туран, и Руслан Айсин хуьлу цаьрга кест-кеста шайн эфире кхойкхуш. Ага, тӀаккха, и почему-то они ещё озабочены проблемами освобождения других народов Кавказа и России, хотя с их стороны нет вообще никакой инициативы, что они хотят жить свободно и независимо. ТӀаккха сенах ду хьан хаттар, тӀаккха ца кхийтира хьуна со, Садула. Цаьрга кест-кеста эфире кхойкхуш. И Руслан мила ву боху Айсин? КГБшникаш бу-кх уьш, ГРУшникаш бу моьттуш ву со уьш, Руслан военныйчарна отношение йолуш ву, ну, разница яц цигахь, что ФСБ, что ГРУ, ша вега гӀаскхашна тӀе болх беш бу уьш, тӀаккха гӀаскхашна тӀе болх беш бу уьш, уьш нохчашна дуьхьал бу уьш. ТӀаккха Туранна царна хӀинца хьалха, царский Россия юхуш хенахь, и Горский республика кхуллуш хенахь, гӀаьскхи офицераш ма хилла и кхоьллинарг, кавказцаш хилла уьш, царна юкъахь суьйлий хилла, царна юкъахь нохчий хилла. Ну, уьш гӀаьскхи российский царский офицераш хилла уьш. Царна цу Россин муьтӀахь баьхна нах хилла уьш. ХӀинца цу хенахь Турцино гӀо дина царна. Турцино гӀо дина, Турцино дина, тӀаккха кхечу Англино дина, кхечара дина, иштта цхьана агӀор царна гӀо лаьцна. ТӀаккха хӀинца приблизительно иза хьал ду цара хӀинца лелош дерг. Иза хьал ду цара хӀинца лелош дерг. И Турци гӀулани гӀо доьхуш бу-кх уьш. ТӀаккха. Ну, Закаев мила ву уже кхетта, Закаев мила ву кхетаза вега, тахана вай дийца а дийцани, тахана ца хууш нах бара, на самом деле. Со цо вара ца хууш дац, но Закаев мила ву ца хууша, цунна гондахь берша бацара иштта нах. Гондахь болчарна хаьара и мила ву хаьара, ша дерг хаьара, хаа хаьа, хаа хаьа, царна иза мега, царна и мега. Царна Кадыров ву ца везарг. Кадыров ву я иштта цхьа Ӏедал шайна юкъахь къуьйсуш, Ӏедал къуьйсуш бу-кх уьш, доцца аьлча. И ду-кх цигахь дерг. Айсина, Кутаев Русланица Ӏаш вай, Кутаев Руслан санна верг ву иза, а Русланна и Айсин верг ву. И всё. И проект Туран худеш продвигать. К нам это какое имеет отношение? К нам это не имеет ровным счётом никакого отношения, Садула. Никакого. Но объединение Кавказа — это дика идея ю, объединение Кавказа. Кавказ вай вовшахтохар. ТӀаккха на основании этого Туран, Турция предлагает свой проект, как Туран, да, и в который входит Объединённый Кавказ. Из уже там больше ю церан. Иштта хета-кх суна, иштта лелаш дерг дац. ТӀаккха шай, суна ца хаьа хӀинца, тахана Турция ю, хаза нехан санна влияние лууш Кавказехь. ТӀаккха всегда хилла ю. А вай доцурш цу Кавказехь царна дуьхьало я вай бакъонаш йийца сага вац. А Турция, туркаша баккхий националисташ бу уьш. Такие махровые националисташ бу туркаш, дац. ТӀаккха царна вай полностью шайн подчинениехь хуьлийла. А вай подчинениехь муха хир ду? Хьал Кутаевий, тӀаккха кхиболу нах буй, уьш шайна на службу а балийна. А Кутаев, например, нохчий вац уьш, тӀебаьхкина, обчечениться бина нах бу уьш, тӀебаьхкина нах бу уьш. Цхьацца болчара жуьгтий бу олу царна, цхьацца болчарна хьал тӀебаьхкина суьйлашех бу олу царна, ца хаьа суна. Но Ачхой-Мартанера, Котюртан сосед по соседству ю, цара Ачхой-Мартанера наха суьйли бу олу тӀелаьцна, чӀинхош тӀелаьцна бу уьш олуш. Цхьа хӀума дац иштта хилар, суьйли хилар, кхечу къоман хилар, абсолютно цхьа разница йолуш хӀума дац. Единственно, вай нохчийн къам гӀаьскхашна я туркашна я кхечунна дохка гӀертар, и ду доккха минус. Нохчи вала хьо, суьйли вала хьо, обчеченец суьйли вала, разница яц вайн. Хьо хьайн къам дохка гӀерташ вала, тӀаккха цхьа нохчи вохкавелча, иштта нохчичо и дича-м предатель ву, там, подонок ву, мерзавец ву. ТӀаккха тӀевеана вайн юкъахь волуш верг вохкавелча, вайн тӀевеанчарех вохкавар хилча, тӀаккха цунах хьайн къа ца хеташ хета-кх хьуна, дац? Аха, оле, бахьана ду-кх хьуна, значит, вохкавала. ХӀунда аьлча шен нохчашка болу цабезам бу-кх цо хьагойтуш берг аьлла. Иштта дагадогӀу, иштта хӀума гича шайна, дац? Иштта хӀума ду. Цундела шайн болх бу-кх массара а беш берг. Единственное, суна ситуация гуш йолу выхода американцашца царна юкъаметтиг нисъяр ду. Американцашца царна. Ну, посмотрим. Нам на Кавказе не нужен Туран, нам нужно НАТО. Боху Самурс. Да, Самур, совершенно верно. Дагестан, Ичкерия, Ингушетия, Черкесия, Грузия, наш кавказский дом, да. Асан, Турция не берут в Евросоюз, поэтому она хочет свой союз тюркских государств создать, то есть Туран. Да? Да. Шила на мыло хотят поменять. Раньше была имперская русня, а теперь будет Туран. Да, приблизительно и дукха цигахь ца дала хуьлуш дерг. Вот так они это всё хотят нам преподнести. Иштта дукха цара дуьйцург. Совершенно верно. Они хотят вайн Туран чу яьлла гӀерта уьш. Бохкуш бу, къар ца луш, бохкуш бу шайн ма хуьлу. Но церан гӀуллакх хир дац цунах. Россиянаш бу чу оьхуш. Лем, и российский байракх хӀунда оьлла нах цига? Россиянин хьо вуй? Хьо россиянин вуй? Муха яц, российский муха яц, хӀун дуьйцу? Дера ю, бокъол цец ма ваьккха цо. Российский яц боху. Российский байракх Ӏала тӀе, российский яц боху. Ре, ре, маза нах ду шу. Кадыровский байракх Ӏала тӀе бо, и российский яц. Россиянин суна кхин ма аьллахь бо, российский байракх Ӏала тӀе. Ас хьайга ца олийла ца лаахь. Россиянин муха яц, кадыровский байракх, гӀаьскхаша елла йолу шайн байракх Ӏала тӀе Ӏаш дац шу, шу дийца, дийца. Иштта, хьовсал, хӀинца оха чоь чу веана цхьаъ ву, хӀинца просто как пример боху шуна, просто со дӀаваьлча хир ву, хир вац шуна, сан гара дийца. ХӀинца российский байракх ю кхуьнга, гӀаьскхаша елла йолу российский байракх ю, нохчийн байракх ю бохуш кхарна хьаелла дац. ТӀаккха кхара хаьржиний я кхега хаьттиний я маьрша нохча хаьттиний яц дац, гӀаьскхашах бохка а бер, гӀаьскхаш бохург деш. Я это русня, русня это я бохуш лелаш волу кхера паччахь ву. Кхера паччахьан дас тӀелаьцна, короче, тоже иштта хӀорш санна, гӀаьскхашна муьтӀахь а волуш хилла волу кхера. Русняно эккхийтина волу цхьа накъост ву. ТӀаккха российский байракх ю аьлча, хӀинца боху ша россиянин суна кхин ма ала боху. Ва россиянин бен кхин хьо мила хуьлуш ву тӀаккха? И хӀун деш бу хаьий шуна уьш? Уьш а вайн юкъера грань йойуш бу уьш, ас шуьга дийцина, иза вайн юкъера и доза дуй, и дӀадойуш бу уьш. Они растирают, дойуш, доза юкъе дӀадохкуш бу уьш. Хьала и Джамбетов, кхин цӀа вахана волу Закаевский майор, короче. ТӀаккха Закаевн родственникаш, кхин берш, ша берш а, хӀинца Украине окхаво хьабохуш, кхо дӀабоьлхуш. Шадерг а вайн юкъера и доза дуй, и границ, предатель бохуш, и дойуш бу уьш. Кхин церан вариант яц. Кхетий шу? Лёма, хьо вац гӀаьскхи байракх эцнарг? Соьга хӀун де боху ахь? Хьо ма ву гӀаьскхи байракх велларг. Со при чём здесь? Хьо ву-кх лицемер, муха вац хьо? Хьо гӀаьскхашна вала а велла, гӀаьскхашна бохург деш, церан лай хилла лелаш ма ву хьо, 300 эзар хьайн вийнеш а. Со вуьллу лицемер. Хьо вац гӀаьскхи байракх айина волу лицемер. ХӀа? ТӀаккха юха лева гӀерташ ву, нах леба гӀерташ ву. Россиянин хьан аьлча новкъа а ду, хьан президент ву боху, президентом вацара. Хьан глава ву бохуш, я это русня, русня это я бохуш. Аш ма ву хьан глава. ХӀа? Ахь соьга хӀун де боху? Ва шаьш цу агӀо дойлуш, тхо цу агӀо ца дойлийра бохуш, тхо ненавидеть ма дайша. Тхо дай а дайинийра аша, предавать динийра аша, шайн хиг мотт биттина аша тхуна, цӀераш кхоьллина аша тхуна, шайн хиг дина аша тхуна, хи а хаьдина аша, яа-м хаьдина аша, тхуна хьайогӀуш йолу массо а агӀо уггар тӀе шайга лацалуш ду легаш лаьцна, аса гӀаьскхашна хьалхара дала а делла, тхо кхачо гӀерташ, аша ца деш хӀума ца дисина, цу гӀаьскхашалла а чӀогӀа къахьегна аша. ТӀаккха тхо кхача ца делла, тхо кхача лур дац. ТӀаккха тхо дуй, тӀаккха тхо бехке ду хӀинца, тхо кхача ца деллийра, я тхо шу санна дохка ца деллийра аьлла. ХӀинца ас дуьйцу хьуна, хьажал, хьуна-м тхан ши сом делла хир ду, я там йоккха копейка елла хир яц. Хийра дена миллионами ахчанаш предлагать дина хьуна. Десятками миллионов, даржанаш, бохчанаш, шадолу хӀума дина хьуна предлагать. Ца вохкавелла хьуна, хьо санна. А хьо гӀаскхаша хьайна елла йолу байракх хьала а тоьхна, суна реза воцуш ву хьо. Эхь дац иза. Цхьа жимма кийрахь дог хила, цхьа жимма нохчий хила. Но уже хиллачара дойлийра шу. Хилла уже нохчаша яйна тӀаьхье ю. Например, оцу чу а вогӀуш хӀумаш язъеш берш. Ша веггам вац, нукъа веггам, дийна таьӀна Ӏад Ӏаш вара шайн. Шу дукха ца Ӏаш деш. Шу дукха ца Ӏаш деш. Да, вайнах, ва алейкум ассалам, марша вогӀу. Совершенно верно. Совершенно верно. ГӀаскхаша шайна елла йолу байракх хьала а тоьхна, нохчийн байракх ю бо яц дера иза. 95-й региона гӀаскхаша елла ю шуна. Байракх а гӀаскхаша елла ю шуна. Тхан байракх а, нохчийн байракх а, тхан Ичкери байракх ю. Всё, кхин яа яц кхин байракх. Церан гӀуллакх хир дац аса, работает на опережение, изобличает их корни в самом зародыше. Да, стараемся, Садула, стараемся. Аса садаа деза ахь, гӀелвелла гуш ву хьо. А не, гӀел ца веллийра со, Хьамзат, наоборот, дукха садаьӀна-кх просто. Хотя на самом деле, цхьанна юкъана саца мега ас сайн хӀара стримаш, цхьа жиммала, балгӀан цхьа жимма тӀе а вирзина, сайн экономический, финансовый положение дӀа ца нисъяь, всё идёт в тартарары, дон. Хьо вегӀийла сан дукха могуш-маьрша волуш, дерриг сойгем массо а дегӀийла кхой. Это называется перепрошивка чеченского сознания, называть кадыровский флаг чеченским. Да, и дукха цара вайн деш дерг. ГӀаскхи яьшки чохь гӀатта вакъуш безар ву. Амин, амин, амин. Ва, ву чу веана, короче, гӀаскхи байракх хьалатдоьгӀна, хӀара-м яц гӀаскхи бохуш. Вот тхо Россия ма ду бохуш. Барт бац, как обычно, бо, хӀара Эртугрул ву, хӀара ву чу веана. Барт тхан хир бац шуьца цкъа, кхийтий шу, барт тхан шуьца цкъа хир бац. Сам хир бац, массарех сан жоп дала йиш яц, валла, билла хир бац. ГӀаскхаш дохка а делла, гӀаскхашна шайн ден мери, вай независимость, президенташ, зударий, бераш, хӀара дуьнен тӀехь мел долу хӀума шадерг гӀаскхашна когашкара охьакхоьссина, барт хир бац. Валла хир бац, сам хир бац шуьца барт. Цхьанница суна ца уьйш шу. Шу раскаяться а дина, шаьш динчун дохко а дой, шу юхадовла тӀаккха. Барт сан шуьца хила мега, а вуьш сан шуьца барт хир бац. ГӀаскхи байракх хьалатоьхна. Цу тӀехь Кадыров валаре, кадыровский хир яра боху. Ахьмед, хьо чу веанчу дуьйна да КГБ выгораживать еш ву, ФСБ юй, КГБ яций бохуш хӀумаш дуьйцуш. Хьо мила ву, ахь чу веанчу дуьйна да хьан хаийтина хьо мила ву. Ткъа цу тӀехь Кадыров хилар, Кадыров волуш принять дина яц. Кадыров бохург ма цу юкъахь ФСБ, ГРУ, ша волу предатель ма вуй, пророссийский предатель. А Кадыров просто иштта матте дирзина кхиза, Кадыров ши и цӀе, фамили шайга и бегӀе гӀерташ къахьийгара цо кадыровцы, кадыровцы бохуш, да? Ша бегӀвелла ца Ӏаш, да, ши дин фамили, род шайга дӀа бегӀеш, да, цу юкъа хьокхуш, хӀумаш лелий цара. Цундела олий кадыровский, нийса боху, кадыровский яц иза. Иза гӀаскхашна бохкабелла подонкаш буй, церан байракх ю иза. В целом, кадыровш ца безаш нах бу, Кадыров ца безаш нах бу царна юкъахь. ХӀунда аьлча гӀаскхийн Ӏедал къуьйсуш ма буй, гӀаскхашна берш. Цуьнгара Ӏедал къуьйсуш ма буй, нохчийн мотт буьйцурш буй. Хьал мила вара, Кутаев ву-кх Руслан, Кадырован пехотинцаш бу, а шаьш управленцаш хир ду бохуш. Гой шуна, Кадыров хӀумма яц бохург ду цуьнан. Да, гой, он даёт понять, ша Кадыровел лакхара ву ша боху цо. Но это не значит, и нохчашца ву, вац, и гӀазкхашца ву. Слава Украине, слава Ичкерии, героям слава. ХӀун разница ду, тӀехь мила валахь, къоман байракх яц кхин. Яц дера, гӀазкхаша елла йолу байракх ю. И хаа ма хаьа цунна, хӀуьттаренна дӀадуьйцу, дийцархьама дӀадуьйцу. Хаа ма хаьа цунна ша дегахь. Барт бац пхьагалшца, пхьагал, пхьагал, мы за Россию бохуш, мы за Путина бохуш, нах яц шу я аьлла меттиг бац, всё будет Украина, свобода Ичкерии, боху Эдалс. Финансаш тӀейоввал алий, тхо диц дай, ма Ӏийла, Хьамзат. Кутаев ша вац нохчо боху Геймза Лут. Да, финансаш тӀе боху. Цо, короче, шуьга дӀаяла волу хӀара канал, Хьамзат. Передать ян волу со лелае, аша цхьа жимал лелае, аса 4 шарахь сов лелаера, аша лелае цхьа жимал. Аьлла шуьга канал дӀалур ю-кх аса. Привет, Jewish, привет. Ичкерия обязательно победит, боху Ахмед. Просто нам нужно укрепиться в вере. Нам не в вере нужно укрепиться, а тхо-м тхайн верица нормально ду, тхайн тоъал, тхайн вера йолуш Ӏаш ду, тхо тхан вера Ӏадиталахь. Это тебе нужно в знаниях укрепиться, понимаешь? Кадыровский байракх кадыровский яц, нохчий, российский яц, нохчий ю бохуш Ӏаш волу хьо, дика подучиться тебе надо. Ва алейкум салам, Мустан, ва алейкум салам. Проверь камеру. В смысле, проверь камеру? Какие проблемы? Камера проверена, всё нормально. Аса бех ма бела, цхьа ши дош ала ас, аса я хочу у нас в народе, чтобы мы, наш молодой, учились всем профессиям, пока есть возможность, и когда мы вернём свою родину. Отлично, отлично, Леон. Я тебя не вижу. Jewish, попробуй открыть глаза. Не дадим никому гражданство, кроме... Ава, хьо уже национализм юьйцуш бу, нацизм юьйцуш бу, буря. Массарна а хьаела йиш ю гражданство. Вай хӀара канал хаза достойно лелор ю Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ва алейкум салам. Окей, всё нормально. Ну, теперь видишь, наверное, да? Видишь, глаза открыть только надо было, Jewish. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Аса ахь беш болу болх атта болх бац, цхьаьнга хьан хьекъал сов ира ду, синхетам бу, хабарца хьо оьзда ву. Баркалла, Дела реза хуьлда, гражданство в Чечне. Мел ирс хуьлу. Ас молим ца элира шуьга, да. Дела реза хуьлда. Вай хӀара канал так. То есть там есть цвета чеченского флага, я имел в виду. Ты не понимаешь смысла сказанного в переносном смысле. Нава Ахмед. Айн луъург дуьйцу. Во, Аслан, хьалаваккха со меге, хӀу аьлла волла, хьалаваьккхича хьан дийца, хӀун дийца волла? ХӀун ду хьан дийца? Ты можешь сказать, хӀун дийца волла? Асламбек. Ва алейкум салам. Время всё рассудит. Совершенно верно. Как ты видишь, страны Кавказа могут каждая существовать отдельно или потребуется федерация? Да, конфедерация потребуется, объединение в одну единую страну, единый союз стран потребуется. Жим-жим дуьйцуш ду-кх вай, Мустан, вайца. Хьо вари селханца дийца гӀерташ. ХӀинца хьуна 10 минот хан ло-кх ас хьо чу а ваьлла, хьайн дийца далахь, хьо вистхуьлуьйту-кх вай. ТӀаккха вай стрим дӀа а ерзайо вай, Мустан. Хуьлу хьо вист. ХӀун дара хьан дийца? ХӀун ду ала, точкаш берг хьан никам яц цхьа кху тӀехь. Ӏаьржа сурт а дац, цхьа точкаш бу. Просто хьан никке хьаьжча, хьан оцу вивар, хьан картинка, доцу картинка хьаьжча кхералур ву-кх хьан цу тӀехь долчунна. ХӀун дуьйцу ала, ай, хӀун дийца волло дац? Ва алейкум салам, Бамут, маршо. Суна ца хаьа, вало Эдигов мичара ву цӀера. Суна-м ца хаьа. Вай Деле, уффа, я Дала, ара ма ве. Ну, уже кхийр вина, а представить де. Ӏаьржа суртий точкаший хӀоттина. ХӀун дийца волу хьан ала, а дуьйцуш волу по теме хила, по теме ца хила, ара воккхур ву ас. По теме хуьлий, чу воуьйту, хьан дийца, хӀун лууш ву, хӀун дийца лууш ву. Навал хьо уже бийраш беш хабарш дуьйцуш ву, рубати ца ялош лийр ву теша со бу. Ясно, да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Къайлавелла вай. Ладно, шу просто так тролльш ду шу. Со кхуза серьёзный хӀума деш ву. Шу просто бери ловзарш лелош ду шайна. Цхьацца на задание ву, важа копейк йоккхуш ву, важа шайн идейная ву. Со совсем кхин хӀума деш ву. ЛадугӀуш ву, Мустан, ладугӀуш ву. Давай, хьан дийцал, Мустан, чу воуьйту-кх вай. Хьан дийцал хьай. Хьо хеш ву кхо, Мустан? Хьан вистхила? ХӀума дац, дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Шу хӀун деш ду? Дика ца везона, Мустан, дика ца везона. ХӀун дийца гӀерташ варо, селханца дийца гӀерташ варо? ЧӀогӀа вистхилла, дика ца везона. Наушникаш волу, не, ву моьтту суна. ХӀинца дика хези? ХӀинца мелла а гӀоле-м хези, кхин дӀа чӀогӀа дика-м ца хези. Сан хӀинца хьан чу кхаччалц, сразу чу ма кхаччалц, хьаллатина яра ас. Ас хӀун дийцина а кху бац, хӀумма а ца гӀо, бин кхетам бо, связи мела со. Аса массара а шайн-шайн хетарг дуьйцу. Иштта хир дара, иштта хир дара, иштта хир дара, массара а шен-шен хетарг дуьйцу. ХӀара нах а шайн вовшийн юккъахь цхьа проблемаш яра бохуш а. Вовшийн дагабаамаш а беш, нах бекъа а бекъа. ХӀокхеран вовшийн юккъахь проблема хилар, дин, къоман проблема яц и вовшийн кхузахь. Совершенно верно. Вуьшта бо, цхьанна дета вовшийн летташ бац, я дин къуьйсуш бац. Любой стаг дӀа а хӀутту, метта цхьаьна болх беш, цхьа криминальный хӀума дан. ХӀара хӀуманаш хьалха а бу, хӀокхо эцци вуй, хӀара и вуй, хӀара хала магий боху. Нах бекъа а бекъа, цхьана коьртана тӀетовжа йиш йоцу. Массо а агӀор бекъабелла уьш. Хьала дӀаладогӀа ваьлла, ша верг диканиг дуьйцу, цунна тӀехӀотта ваьлла, массаьрга зулам долу. Например, поименно дийцала, конкретно дийцала, Питер волуш. ХӀун ду ахь дуьйцург? ХӀара тӀом болабай, хӀара Украина, хӀара хӀума хилла, цунна-м ца хир дан, цхьамма дац, Горский республика яра вай боху дуьйцуш бацара уьш, я шариӀат дуьйцуш бацара, я халифат дуьйцуш бацара, хӀокхарна мичара девлла хир, Дала. Цаьрга уьш бӀаьстенехьа дерза-кх цара долу хӀума. Схьахетарехь, кху синца хьабехкам бу, нах дешнарш, Ӏилма Ӏамийнарш, шайн бала хӀуманна арабовларш, царна проблемаш арабовлу бу аса хӀинца. Кхузахь последний бисина бу, нохчий кӀалбахийта арабовлу бу. ХӀорш-м дӀаӀар бу. Мохь дӀахьаккхинчу агӀор бу уьш. Москва чу еттачу и дронаш яц. GPS йийцарг аса настройка GPS бохуш. Иза хьахетарехь, мел понятно ю цара настройки. Настройкаш еш, GPS программировать еш. Иза а цӀа первый а кел GPS яийна хьайиллинчу хенахь, и шен координаци юй, и шен точно хила еза меттиг. И мел чӀогӀа заводской ярахь, и мел чӀогӀа фирменный ярахь, первый хьаллатинчу хенахь, ша хила еза меттехь ца гойту хьан. Хьала а латой, хӀора, Neustart йо, ши-кхо де даьлча, юха хьаллато иза. Полный зарядка йойту. Юха а координаты нийса ца гӀойту, юха дӀайойту юккъаха, цхьана суткан тӀера кхаа кӀиран тӀекхаччалц юха-юха хьала а летош, дӀайойту GPS юй иза. А машена ша йолу навигатор, машен мел йиша дӀайойту, цундела иза тӀехь чохь йойтуш йолу хӀуманна навигатор рассчитывать ю. Цундела гири цхьа кӀира даьлча, цӀа чу йогӀуьйтура цара, юха цхьа ши кӀира даьлча, чу йора цара, юха кхо кӀира даьлча, чу жим-жим юха хана а йолуш. Чу етташ ю-кх цара. И что? Разные точки. И хӀун бохург ду тӀаккха? И хӀун бохург ду, первый хьала а латийна дӀахьажо, цуьнан координаци мичахь точно дӀакхетта, ца кхетта. Оцу ши кӀира долчу кхечанхьа дӀахӀотта цигахь координаты, нийса я иш настройкаш еш буй тема аш вон со. Настройкаш. Амма боху ца, со муста, суна хӀун хета цаьрга, сен деш ду. ПВО, ну, болу, муха бо, хӀун ду, мила ду, массанхьа шайн проверка еш бу уьш. На территории России хуьйцуш ю аьлла а хета суна цаьрга уьш. Украинера хьайогӀуш яц уьш, цига Россияра запускать деш ю цаьрга уьш. Вай тӀом болуш хенахь, вайна и шу ю хиънехьарий, цу хенахь дац, вайна чӀогӀа пайдехь хӀумаш хир хилар уьш. Они сейчас проверяют. Уггаре вон хӀума хӀун ду хьуна, GPS уггаре вон хӀума. Погода хийцалуш йолу момент юй. Погода охьа хьалайо. Оцу меттехь юккъе тӀунал кхетий, чӀогӀа галйолу яцара и пал. Да? Система яц, хьацар кхетий. ХӀа. И тӀаьхьара яийтина цара уьш, и тӀаьхьара яийтина полностью чу цхьа силикон йоьттина, полностью закрыто ю, и вообще пал бу. Цунах вукху а ца хилла, уьш юха а те старинаш, юха а старинаш хьаллецош. ДогӀа догӀуш царна, мал хьажа царна, оцу погода юкъа чекхъяьккхина. Хьайоцу цо юхана яьраш. Короче, суна хьахетарехь ма, 100% разрадный точка шиъ тухуш ша. Настройка еш ю, полный настройка йина ма яьлла, дӀа чу хецча, бойла кхуш. Суна хӀун хетий цара сен леладо аьлла, Мустан. Хьалха цхьа 10 шо хьалха ду иза, 15 шо хьалха. Рогозин бохуш ю-кх цхьа мерзавец. Цо бара, одновременно 16 000 томагавк ракеташ чухеца йиш ю бара американчийн, НАТО. 16 000. И 16 000 дӀа чухецча, по 16 тысяч объектов ю уьш там. Свет, электричество, водоснабжение, газ, нефть, шайла завод, фабрикаш. Короче, чутоьхча цара за один залп они могут дин Россия парализовать йиш ю бара. Иш план ю бара НАТО. Шайн дуьхьал тӀом беш, Рогозино, шайн хьан дуьйцу. Церан иш план ю, 16 000 ракета вайна хьа а тоьхна, одновременно уничтожить шайга аьлла. ТӀаккха хӀинца, и, видимо, и дронаш кегий, и дронаш а хоьхкуша, цара хьан хийтарехь, мичахь чекхйолу, мичахь реагировать муха до, хьовсуш ю, тера ду-кх уьш. Иштта хийтта суна цара лелош дерг. ХӀунда аьлча удар мощный хир йолуш ю, однозначно Россия шен де мерит йогӀуьйтур йолуш ю, гора хӀоттийр йолуш ю. Ну, они сейчас потихоньку, потихоньку подбираются к этому. Иштта и боху суна. Тига связь дика йоцу, чӀогӀа тера ду Россия, ша связь йий. То Байден веанча хӀун хилла, Россия мел полный антенна яьлла. Байден веана Украине. На, и ца доху со. Ца веанча Байден веар цига хаа ца хууш, къайлаха ван веана, дӀавахара цига. Байден вар ма яц цунна. И веанча связь полный галъяьллера, WhatsApp цхьаъ хӀума боху шаьтар. Россия? А. Ша хьала ду, бах бу, ша ду, иштта кхин хан яц. Веар цкъа, ван ма веар и цига. Веар Байден. Веар, вот, и веанча полностью связь дӀаяьллера, вай цӀахь я Россия, цхьана метта связь яцара, телефон ларда. Цига спецслужбы, це полностью дӀаяьллера хьуна. Ага. Ва, аса, тӀаьхьара хенахь чӀогӀа дукха баьржина и блогерш. Нах мичара бойла ца хаьа суна. ХӀун ду? Иза дукха хьачумтас. ТӀаьхьара дукха баьржина хӀара блогерш, бах, дукха а баьржина. Дукха баьржина. Цаьрга ладугӀуш нах дукха а баьржина. Ну, ладугӀуш-м ца хаьа суна, ну, дукха цхьа одновременно заметить дина ду-кх аша TikTok чохь массанхьа гучубийлина нах. Тахана вай юьхь гайта, цхьа чӀогӀа цхьа ша волу саг ийзало-кх юьхь гойтуш, къамел дан а, камера тӀе вистхила а, кхидерг дан а. ХӀинца уже цхьа раз, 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 ийза а ца луш, эхь ца хеташ дуьйцуш. И шаьрга политика хьан еш вац, самое интересное. Политика ца хьайо, и хӀумаш дуьйцу. Ну, иза сен деш ду аьлла хета суна. Во-первых, церан муха болх буй, когда вай цхьа бакъдерг дуьйцуш вай хуьлий, чтобы наш голос победить ца дало цаьрга, хӀунда аьлча вай юьйцург бакъдерг ма дуй, истина ю, массо а нохчичунна хууш. Они заваливают разными другими голосами, что завалить до, ца хозить цаьрга, маргинализовать до цаьрга голос хеш хир долуш. Плюс одновременно, когда им нужно будет, цхьа любой цхьа уьш йолу нарратив чу кхуссу хӀинца, например, Къуръан дагийна, всё, меттах долу бусалба нах, гӀовтталаш аьлла. Одновременно цу агӀор дӀаверзо ша вега а цхьа ажиотаж я цу хӀуманна, да, иштта беш болх бу цара. Посмотрим. Ну, вай сема хила деза, болх бан беза вай, массара а бан беза, оха тӀехь болх дуй, хӀунда аьлча вай, гой шуна, цара вайн дуьхьал беш болу болх инзаре боккха болх бу. Инзаре боккха болх бу. Надо работать, да. Цара вайн тӀехь чӀогӀа хӀумма ца вайчи цара, до играш тӀехь бина бо белхаш ду ас ду. Мича тӀехь? Играш дуй. Играш дари, до ловуш цхьа Counter-Strike игра дара. Эццахь цара дин, цара бин болх тоьхна бу хьуна, кхин хӀумма ца хилчи. И хӀун болх бу? Эцце просто ладугӀуш, нах дӀалегӀана, дукха нахана бу кху цара, ловуш беш дӀалегӀана, дукха меттиг сукъус. И шун лебо? Counter-Strike Counter-Strike цхьа игра дара, тхо дагадо? До. Вот дукхахь болу, жамаӀатахь болу, цхьаболу нах ловзара оцу чу хьабаьхкиний, дӀабаьхкиний. Иштта прослушивать нах, дукха нах дӀабигна. Ну, а какой смысл? Це ву, игра ловзан аьлла вуьгуш ву иза, муха гучу воху? Игра ловзан аьлла вуьгуш вац, тӀехь прямой пег тӀе а таӀбо, прямой голосовой дӀайохьуьйтур. Группаш гӀовшах хетий, ловзар хетий, 10 таг, 20 таг, 30 таг. Прямой связь хуьлура, оцу чохь вукху дерг доцург ша мел дерг охьадуьйцуш хуьлура. Ну, агентура шайн внедрять. Онлайн дара иза игра. Ага, дара, дара, дагадогӀу. Плюс суна хьан хетарехь, 2000 годехь дуьйна цхьа дӀавола, 2003 годехь чекхъяьккхина иза Windows 98 год, доьшуш вара со цигахь. Дуьхьал иза и компьютер гӀовша яьккхинчу учитело элира цо, любое время компьютер гӀовша а яьккхина, охьайиллича, цу чохь прослушка болх беш ю хьуна аьлла. И гӀовша а яьккхина, оцу чохь цхьа жима батарейка гайтара цо, сахьти чу юьйцуш, жима батарейка иза. 2000 год, 2001, второй год, дон. Цо бахара нагахь санна и интернет кабель чу йоьллина елахь, хьан и дӀайиъна елахь, оцу чу ладогӀалуш дон. И дон 2001 год. Ага. ХӀинца вообще генайолу технологияш, хӀинца гӀа де ду. ХӀинца гена долу, гена даьлла, вообще гена даьлла. Да, да. И муха хуьлу ца хаьа суна, ас ойла йина йолу хӀума да, нохчийн маттахь ойла йина, ойла йина а хеза, нохчийн маттахь ас сайн цхьа хӀума оьшура аьлла, ас нохчийн маттахь къамел дечу хенахь, суна оцу телефон чохь реклама хьайитти. Хьан хуьттуш йолу реклама, массарна а олуш ду иза. Не, нохчийн маттахь дуьйцу ас, нохчийн, цхьа а кхин багах даьккхина дац, цхьа сайн оьшург, цхьа ас хьахайо наушникаш хуьлийла уьш, я цхьа машена хӀума хуьлийла, цхьа хӀума ас хьахийчу хенахь, хьахӀитта йолу-кх суна. Хьан даш юкъахь дела, виц, дагадеанчу цхьа хӀума алийтахьа, 2004 годехь со кхуза хьавеанчу хенахь, цхьа накъосто дуьйцуш дагадогӀу суна. Америкехь, 2004 года. Итт институт ю бахара цо, нохчийн мотт Ӏама беш, нохчийн мотт гочдан а Ӏамош, нах бу кечбеш. 2004 года. Соьца кхузахь связи велара цхьа накъо журналист. Нохчийн маттахь, де дика дойла, хӀун деш ду шу, морз важа аьлла. Канадский вара, английский вара, американский вара, дага ца догӀу суна. Цхьа шеран акцент яра цуьнан, дика тоъал, нохчийн мотт буьйцуш, къамел дира оха шиммо, соьца связи вара. Иштта хӀума ду. Иза ду тӀаккха, ахь аьлла долу дош дуй, хӀинца криминальный, ахь чохь аьлла долу дош дуй, любое время чохь аьлла долу дош. И сразу телефон ду, хьа а лоций, запрос дӀайохьуьйтуш ю Ӏедале. Хьан чохь хуьлуш дац. ШолгӀа хийла кхузахь квартирахь ремонт еш, хийла кхузахь хилла ца. Пен гӀулч баьккхина, цу юкъахь хийла и свет охьатухуш, хьалатухуш, выключатель юй. И чохь йоккха микрофон шуна, иштта документик шуна, шуна. Выключательш чу ай? Выключательш чу ам хир яцара уьш. Йо, яхна, ас дукха яхна. Да, делахь ас дуьйцург-м цара ладугӀуш дуй хаьа суна, цара массара а шайн кай йолчу дӀаладугӀу. Шайн ма-тов ладугӀу-кх, сам дац цара лачкъийна ма. Лачкъа тӀехьаьжча а, всё равно лачкъа луг ца хилча, да, дог диллина-кх ас шайн луъург дайша. ХӀун дуьйцу ахь кхин, хӀун дуьйцу ахь? Инсайдерский Украинера цхьа информаци юй хьоьга? Цхьа хӀума хоуьйту те ахь, Мустан? О, цхьа дрон шина ба Ирано. Муджахид, муяре, да, муджахид ма да. Шахиды, шахиды. Мужахир, о, цхьа дрон шинах цара. Кел дрон шинах иранцы. Шахеды бохург-м ца юй цара? ТӀехь цхьаьна селхана кхин цхьаъ келлиг гина, шахидаш яра хӀинца. Мужахир олар и цӀера ваьлла дӀаваханчу Ӏарбо маттахь. Ага, олар цара. Мужахир 10 аьлла цӀе а тиллина йина цара. Мужахид-м тӀемало ву, важа дӀавуьйцуш верг, мила вара? Муджахид, а, мужахир, мужахир, вари цхьаъ вара. А, вацар хьал Турция бу кхуьш, муджахиды, муджахиды, ЦӀера болчара. ЦӀера бой. Мусафир. Мусафир вари иза. Вацар, мусафир вари. Цхьаъ вари и, короче. Муджахиды, мусафиры, хӀа, иштта хир ду кхуза язйи кхара. 7 километр лакха хьала йолу иза, 300 килограмм вес хьала бах до, 24 сахьтехь неӀ бо бах до. Ой, мощный хӀума ю иза. Мухажир, мухажир, хӀа, мусафир дац иза. Мухажир, да, да, дера свой гейм залут. Я встречал баварца, бох, который на нашем гутарит. Интересно, Леопард. Ой, Аслан, и радио Маршо олуш йолу, и Прага йолу, и движение. Вайн пайда, цхьа хӀума ца дуьйцу цара, даим и рекламаш етташ бу уьш цара. Цхьа хӀума ца дуьйцу цара, чохь пайда. Дера ца дуьйцу. Уьш вай пайден арабойла бац уьш. Уьш шайна ахча а доккхуш, шайн болх беш бу. Хьалха ас цкъа бакъдерг дийцича сайн стрим чохь. И Лёма Дада, мила вара иза, Лёма Чабаев бохуш вара цхьа журналист. И хьахавира ас, иза дӀаваьлла боху цигара, уже кхинаш бу боху цигахь. Но, да, цара нохчийн къоман дуьхьа къахьоьгуш саг а вац царах. Абсолютно. И цкъа Тумсо Абдурахманов рекламировать вира цара, юха хӀинца Закаев вар бо цара. Короче, гӀазкхашна мел верг рекламировать ву-кх цара. И ду-кх цара лелош дерг. Мухажир, да, мухажир, да. Цигахь хӀокху муха дӀадоьду, хьан йоьллуш организаци, хьан йиллина хӀума ду ахь цигахь хила? Мичахь? Вай организаци ю, вай. ХРЦ, ХРЦ яри, ХРЦ. Да, да, йолуш ю организаци, регистраци йина, суду зарегистрировать йина, банковский счёт хьан ца йоьллуш лаьтташ ду, бакъдерг дийцича, дицделла Ӏийна со, цхьа бутт бу, цхьа ши-кхо кӀира ду сан цаьрга связи валаза. Банко суна счёт хьайоуьйтур ю аьллера, и счёт дицделла Ӏийна, бакъдерг дийцича. Но хӀинца оха кӀирнах тӀам вер ву со цунна. Цхьа жимма счёт хьаяийтина. Йолуш ю организаци, Дала мукъалахь. Йолуш ю. Амин, амин, Дела реза хуьлда. Амин. Любойчун кета яздан дезахь, единственное, суна доказатель бух болуш аш шайца цхьа гӀо оьшуш шайна хӀума олий, вай шуна кета язъяр ду шуна, любой агӀо правовой поддержка йийр ю шуна, консультаци йийр ю шуна, массаьрга а дӀабоху шуьга. Если что. На депорт виста криминальный, да. Ну, криминальный и хӀума адвокат лело дезар ду, в основном ас правозащитный, миграционный право ю, и юс вай специализироваться деш шайга. Иштта ду. Чеченские дроны будут называть абрек, да. Дуьххьал Джохар хила веза вай. Собар де, хӀинца дагадеа. Хьажа, дагадеа сан. ХӀинца провоцировать деш, цхьа нах къастабеш вац со, хӀинца дийцина цуьнга ладугӀура. Имам Шамил волчу хенахь, и ша мел бу нохчий хьаккхана дӀа а беана, цхьа лаьтта чу боьхкина вай. Цхьаъ. ШолгӀа, вай цӀера а деана, цӀера деана, юха цӀа догӀуш хенахь, 57-й, 56-й годехь, вай цӀа догӀуш дуй хиъна, суьйлаш дуьхьал а баьхкина. Волгоградский яра, хӀун яра ца хаьа суна. Дуьхьал а баьхкина, товш а кхоьссина, дукха нах байина. Основном цигахь белла бу нах, бераш а делла, баккхий нах белла. Йо, нохчий хьан цӀа баьхкича, именно и суьйли дуьхьал бовла, оцу суьйлашкара ахчанаш юха ийдина ду дукхах долу цӀенош. ХӀинца ван а, кхин цхьа имам мо ву, хӀа, собар делахь. Йо, суьйли мохк чу а дахана, бехк барий, баций, именно ца хаьара. Ну, факт, что цара дӀахьакха а дан, цара чу а бахана, и тӀом йо, шолгӀа тӀом хьан чу беа ван. ХӀинца баха а бахана, и суьйлен имам хьала а ваьккхина, хӀинца кхоалгӀа хӀун дан лаьцна бу те хӀара нах? Вайн да вац кху дуьнен чохь, суьйли ца хилча, кхин тӀехӀотта хьалавала саг вац те, кхин нах я яц те вайн нохчий? Я кхин хьекъал долу саг а вац те вайн юкъахь? Я Ӏилма долу саг вац те? Ӏилма, Ӏилма, Ӏилма ди пайхамар волу заманчохь номерш царна дуьйцуш ма ца хилли, и хьадисаш хӀокху Абу Бухари, Муслим ву боху. Цунна багара хьа ма даьлла, чекхдаьлла хилла иза. ХӀокху хьадисехь каждый раз цо ламаз дан стаг массо а вогӀу а веза, Ӏилма долчу стагага хатта а хаттана, дан деза ду те аса и ламаз? Да. ХӀинца и суьйли вопрос, кавказский вопрос, хӀинца айдеш тера хета суна цхьа вайна. Вай и хӀума чӀогӀа аккуратно дан деза шуна, айса а нагахь хӀума олу ас, но мы должны понимать, хӀинца цхьа видеош гина суна, что типа нохчаш до Каспия Нохчийчоь хир ю бохуш, цхьа суьйли ву чӀогӀа сагатдеш. Моьттар ма ду, суьйли независимый цхьа государство ю, хӀинца вай цаьргара латта хьадахьа Россия полностью, шайн гӀаьскхи глава а волуш Ӏаш болу нах чӀогӀа сагатдеш бу кхуьш хӀинца, дац, вайца шайгара цхьа латта хьадоккхур дуй, туда-сюда бу. И хӀума цхьа жиммал чӀогӀа лардайталаш вайга, хӀунда аьлча вайна провокацеш цхьацца белхаш хир бу шуна кхара. Дуккха провокацеш йина цара, цига должность къуьйсуш бохуш хӀума а дина, минаш санна вайн юкъа йохкана къелонаш ю. Любое время и Украинахь долу хӀума дӀадирзина кху хӀума хилахь, на второй стадии оцу и минаш хьа чу а хаьхкина, хӀокхахь дора дарий, хӀокхахь и ярий, важарий бо, камераш вукху агӀор хьовчу, и ша ю дибийча ту агӀор дӀа чу хохкур ю, хӀара латта ца дарий, хӀара латта хьа дарий аьлла. Да, чӀогӀа лардала деза цунах. Кехаташ ишша а ду, тӀаккха чӀирша а ю. ЧӀогӀа аккуратно меллиша дан дезаш хӀума ду. Ну да, гӀаьскхи агентуру вычистить ян еза вай. И вычистить йинчун тӀаккха мотт карийна бара вайна. Суьйлашца а, вукхаьрца а, вукхаьрца а, массаьрца а вай дов хир дацара. А гӀаьскхи провокаторш хуьлий, вайна юкъахь, царна юкъахь, тӀаккха вай питана хир ду цунах даиманна. ЧӀогӀа лардала деза вай цу хӀуманах. ХӀинца самый такой Иза ду тӀаккха, цхьа керла юкъа волуш интерес. Саг вуй, цхьа мохь хьакхана юкъа волуш саг вуй, оцунах ларвала везаш ву чӀогӀа. Да. Цхьа гина а воцуш стаг цхьа мохь хьакха гучу волу, дуьнен чохь цхьа мохь ду, даджал санна гучу болу нах. 30 даджал хир ву аьлла пайхамар заманахь тӀехьара. Оцара уггар 30 хир ву, иза сиво известен вайга, боккъал верг хир ву, хӀара даджал со, хӀара юкъа церан декъа йогӀуш. ЖагӀарс ма дийцара, хьуна хӀун яра, цхьа маьждиг. Бо, цхьа церковь яхкийтина, цхьаъ гӀараваьлла бо. И цӀе яхкийтам хала дац, и цӀе ларъяхар дукха хала ду-кх бохуш. Вац. Цу чӀогӀа кхерам бу-кх вайн, массо а агӀор. И Украинахь долу хьал вайн дуьхьал дахкуш йолуш ду-кх цара любое время. Украинехь, бакъдерг дийцича, Дала мукъалахь, дер дац, Дала чӀогӀа дика хьадогӀуш ду Украинехь долу хьал. ГӀаскхи пес йогӀуш ю, хьацӀанъеш ю агентура, чӀогӀа хьацӀан, дика хьацӀанъеш ю, хьацӀане йолуш ю дальше. Посмотрим. Дала мукъалахь, диканиг хир ду. Диканиг хир ду. Мегар ду, хӀунда аьлча дӀаерзайо аса стрим, Мустан. ХӀокху хӀума ала гӀерташ вара? Дика ду, Астан, юкъара елира хьан телефон хьаьжча, дика ду, Астан, бехк ма биллахь, бехк декъала. Хьуна Дела реза хуьлда. Чу вогӀуш хила, чу вогӀуш хила, цхьа инсайдерский информаци яхьаш ву, просто хабарш ваьш дуьйцур дара вай, цхьа дика информаци яхьаш вогӀуш хила. Будем рады, дуьйна. Дика ду тӀаккха, дика ду тӀаккха. Мегар ду тӀаккха, Мустан. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Аз дӀавой оно. Давай. ТӀе ас тӀаккха сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий. Кхаьнна хьан хийтарехь вай стрим хир яц шуна, но посмотрим, да. Шадерг а Ичкери хир ду шуна, шадерг дика хир ду шуна. Шу массеран а Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, Дала Ӏалаш дойла шу. Нохчий, Дала диканиг дойла кхунах. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Массарна а хуьлда, Адам, Дела реза хьуна а хуьлда, Хьамзат, хьуна а хуьлда шуна, хӀара сан модерировать деш долу. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу, массо а вай нохчийн къоман а. Ӏадика йойла. Байнах, тебя тоже это касается, хьуна Дела реза хуьлда.